Jani aku lakar ngangkit aji biang. Kéwala kéné, beli Sang Prabu muang adi Dananjaya Nakula Sahadéwa. Né jani siaku biprayané ngruruh atman i aji rauh maring atman i biang. Mangkin beli lan adi. Yén ku siaku bakal kemu ka neraka loka, nyén tuli muang adi. Kénkén mirib kayun i déwané ajak makejang. Raka rai ngajak. Ih. Riwau kadi punika baos Sang Werkudara. Irika raris Ida Sang Prabu Darmawangsa muang ari-arin Idané mawecana punika raris. Yan I Déwa jagi mrika. Nah, Adi Werkudara I Déwa. Yan I Déwa misadia nyén kemu ka neraka loka, Adi. Butek ané jani beli. Katekeng adi dadi I Déwané ajak makejang. Bakal mesikang né madan pikayun, Adi. Titiang sareng sami ngiring. Kénkén I Déwa marasa sumelang kayun di tepengan jani. Apa mawinan buka kéto? Beli muang ari-arin I Déwané ajak makejang, misadia bakal tinut ring pamargin I Déwané. Ya. Ida Sang Bima raris nanggalang adnyani. Inggih, beli muang adi ajak makejang. Yén suba I Déwa sumanggup bakal sareng kemu ka neraka loka, meneng-meneng I Déwa. Siaku bipraya angincepang janani. Nah, irika raris Ida Sang Werkudara angincepang janani nunggalaken bayu sabda katekeng idep. Angkus prana yata kagelarang. Pramangkin ragan Idané ageng pisan. Rika sampun uyati sida ngincepang né mawasta adnyana. Nunggalaken bayu sabda katekeng idep. Wah. Dadi pramangkin uyati anggan Ida Sang Werkudara punika ngagengan. Enggalan macelep né jani. Irika Ida Sang Werkudara nitah oyakti para kaka, yai muang ibun Idané. Mangda sida umanjing maring angga sariran Idané. Ibu di pabekan. Manut kadi titah Ida Sang Werkudara. Mangda sida ibun Idané Diah Kuti alungguh marikanang Siwa Dewara. Beli Sang Darma di mata. Waduh, beli Sang Prabu Darma Wangsa anggan beli. Alungguh ia ta beli marikanang netranku makarma. Adi Arjuna di ati. Ia temuang I Déwa Dananjaya. Alungguh kepuh I Déwa maring hanta ora dayanku. Adi Nakula lan Sahadéwa di batis. Ia temuang I Déwa Nakula kateking Sahadéwa. Alungguh poya Déwa maring sukunku makarwa. Makasami ngiring titah Sang Bima. Dadi tan purun piwal, uyaki makasinami. Biang kaka muang yayi, yayin Idané. Makasinami punika ayata umanjing maring anggan Ida Sang Werkudara. Sampun ranjing manut linggih. Risampun makasinami, uyakti ngranjing maring angga sariran Sida Sang Werkudara, manut sané katutuhang. Sang Bima mamarga. Nah, lanturang titiang raris pamargin Ida Sang Werkudara, ayata nyujur niki mawasta neraka lokané. Kadi angin nglindus barat. Duaning Ida Sang Werkudara punika wantah tosing sira Sang Hyang Bayu. Rikalaning Ida mamargi ngambara tan péndah kadi angin punika pamargin Idané melesat. Tegal panyangsaran kungsi. Sampun rauh maring pantaraning neraka kateking swarga, nika baos ayatana setana. Nah, irika kiraris Ida nyujur neraka lokané tegal panangsaran. Wiakti nika ungsi. Genah Sang Atma mamu irika ring tegal Penangsarang, atur uningang. Sakatahing para atmané irika uyakti muponin pala karman atmané maka sinambi. Nggih.